Yang pertama ada ini pas lagi Colgate yang Optic White Purple. Ini bikin nafas wangi dan juga bikin gigi lebih cerah. Ini beli lagi diskon, harganya 21 ribuan doang. Paket yang kedua, kecintaan aku banget. Ini facial wash dari Harlette. Enak banget, bikin wajah lembab, nggak bikin ketarik gitu. Dan ini aku beli harga 57 ribuan. Pokoknya cuan banget. Ini soalnya harga aslinya 100 ribuan. Next, kecintaan aku bedak MOP. Ini aku beli yang versi jumbo karena lebih cuan. 20 gram itu hanya 120 ribuan. Mantap. Next, udah kelihatan. Ini maskara Kiva Cosmetic, produk lokal yang bagus banget maskaranya. Udah aku repurchase berkali-kali. Buy one get one. Beli ini free Careso body mist ya masuknya. Mana ini aku beli harga 50 ribuan, ini harusnya 100 ribuan. Next, perfume Mykonos. Owner Mykonosnya milih 3 parfum favorit dari Mykonos. Yang pertama Utopia. Jadi aku penasaran banget kalau di tubuh aku wanginya bakal kayak gimana. Next, kalau bungkusnya pink tuh udah tahu banget ini produk apa. Restock day creamnya Camille, ini mah udah beribu-ribu deh. Ini mah selalu aku repurchase setiap bulan karena aku memang pakai tiap hari ke kantor. Banyak day cream yang aku pakai dan yang bagus-bagus. Tapi kalau yang Camille itu sangat amat ringan, jadi bikin muka tuh flawless dan gak oksidasi di siang hari. Udah mantep banget. Next, Skin Angel. Gak tau kenapa produk ini tuh bagus, tapi tiap bulannya ada aja promonya gitu. Karena 100 ribu dapat 2 serum dengan ukuran yang jumbo yang 100 ml. Next, ini juga gong banget, 120 ribu entah 110 ribu dapat 3 produk. Ini dapat 2 toner, ini tuh yang snail dan yang satu lagi yang rice. Yang ini tuh pakai untuk malam, ini pakai untuk siang kata Kak Maharaja. Dan dapat lagi masker peel off dan juga dapat spatulanya. Next, ini udah pasti bakal aku repurchase juga berkali-kali karena aku pakai sunscreen hanya dari Azarin. Banyak yang bagus, cuman yang cocok dipakai tiap hari untuk daily, untuk kantor dan sangat ringan itu ada di dia. Ini yang jumbo, aku beli juga cuan banget hanya 50 ribuan, padahal harusnya 100 ribu lebih karena ini yang big size. Dan ini paket terakhir, Nade Level Burgundy. Kemarin nyari banget kerudung Paris Japan Premium yang warna burgundy. Segitu aja unboxingnya.